Baleronggup Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruh Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuk Perpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Onak kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ubek jariah palarai damam sidingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua ajurun dengan dia sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan tak pakai. Badan ayah beran suatu kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidak lah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek peminto mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, ketampe asa mulo jadi surui ke tanah nan sabingkah. Badarum naya pemandian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limo cukui setanggi ya bungo. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mayriang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang mahir yang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam, doa dibaca penghabisan. 7 langkah mai di kubuan, datang malaikat pibatanya. Tapi jangankan tanya kata jawab, usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun waris ke dibagi usah diarok dari ayah. Sabab Allah deba itu. Salamu dunia ditunggu, ayah disesu para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh bak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tando kasih sayang utang nan nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari jangan dah hilang. Ganggam marek pacikan taguah, siang ngambillah kapatungke, kok malam jadikan suluah pidoman patang jo pagi. Takalo masuda ulungu awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan mesabuang kalam nembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan nan duo bunyi pakiak sepanuh kampung cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 juntuangnya. Adapun tujuan muka suinya mangko jodarah samutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nanyu hadang cakak dan tidak kunjung ramai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia jo Maryam tandu negari dalam parang.
Maka pada hakikatnya nak, hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang. Kemenangan janjang ke istana menuju kursi di partuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Berdaulat di muka bumi Allah bana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak, usah menjadi raja kalah, nan berjalan menakua-nakua mengecek tetagun-tagun, hilang bangsa punah martabat, menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau orang nak tahu jua nak, hidup nangko indaklah lamu, dunia hanya sekejap mata. Caliaklah contoh jo ibarat. Masulah ia disonsong abang mati diantar dek sumbayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kata di beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singo nak bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indak nak. Bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunakan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling kengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup itu namanya. Selamping daripada itu, umur bukan sebatih kubua, hidup bukan salacuik habis. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak. Itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tak buat bertimbang mulut dengan Allah. Makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan dua tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putih keduanya, sinang kehanyut handam karang. Kini dirintang ngangan-nangan iswak diseso penyesalan. Di dunia rintang jurato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ke langit, hubungkan diri je Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu waju manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itulah cancang nan duo sagaragai kapanan duo salabuhan samo Jawa kaduonyo. Manunak kanduang janyu ayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu taga dek sesu menyimpannya. Jika anak arih memandang simak jodalia matu batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Nan di muka suik je runggo atas, ialah ruang di kapalo bahkan tak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, iaitu dado rumpun hati sangka iman lubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi keganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan minta dikanyangkan umpamu peraka tempat barang. Tansanu muatan kosong, alamai oliang jalan kapal, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kucing warnanya kunyang. Kucing itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat.
Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarak punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan ketigona luak nan bungsu, corak hitam lambangnya kambiang. Rila jasaba bau sau rumput nan indak pandang daun. Dek padi mangko menjadi, dek ameh mangkonyo kame. Mengecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnya. Itulah tali sahalai pilim tigo, tungkunan tigo sejarangan. Kok waang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadulun jasmani jerohani, dunia dapet akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo jo pengetahuan, panuhkan dado jo gamu, gasaklah paruit jo aratu. Dia teh tungkunan tigo sinan tajarang kehidupan. Masa hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumit naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Amih hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta, laki talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka, kecek taimpi di nangkayo. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah, sombong pakabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak balonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namukan. Di balik daripada itu nak, kok dia teh isi lapan wah, jadi Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknyo, kok kayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang rajin basakai pasidakah. Kok tumbuh awak orang cadia, kusui satu lah menyalasai karuah baringan mempajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangku aman. Maka dari itu nak, setiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadisabut. Bulek lawana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju, caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak wakicuah salamonyo. Anak kandung belahan nyau jaret sama tu ayah bundo putuh tak jawa kediuleh. Sepihak ke badan diri ayah, urangan bukan cedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumit lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi mustahil selumpuh kemenari baarang buto kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibo pengajian. Mari to cari rasionya. Di balung sebelum kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru bumi jelangi ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nan talukih dicaliak jemato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan nampek tagah nak. Nan pertama idulah bak rumpun awa usah dicontoh bak tibarau. Nan kedua tiru beringin tengah padang jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Danan kampe, jadilah serupa paku, ijan seroman jubindalu. Baatakah rumpun nawa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di kampe lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indaklah hurek na mengungkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun mindak tasesu lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapat junjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunuju. Ba itu sifat ke dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat gerang banyak. Pandai-pandai je masyarakat.
tahu-tahu melinggang raso usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak pikiakan tiok kabakato tapi usah katokan dan tapi kia. Sabab luku di pisau tampak darah na 2-3 taweh penawasan nang tidak tampak bakeh. Tapi luku di lidah sulit ubeknya mandanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki ketaruang inai padahannya, kok mului lentalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi tampek tumbuh gunung dan tidak terlupakan. Sandia babi siap bakih rabuang, kok sampai kalian kadang usah lupakan jasa tanah tahu membalik budidaya. Lamahnya pulau kan dikatakan, maliwak diputangin, manggerai dipupuk ribut, bak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapo kemenahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juduri jumiangnya. Namun tabungkuih dalam kalupa dari luar tak nampak rupa. Artinya semantang awak diatih usah panden palabiak dadu uju tekabua tu namanya. Balarang bana diugamo nak tak cecek sepanjang adai. Urang duit banyak bertuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sati rantau bebegu taluaknya baran jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sekali jangan. Sabaliaknya usah pelupukan jasa orang. Walau sahalih bijo bayam gadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Biar orang banyak buruk awak berbudi bayak jua. Pakaikan bana tunakan luang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulau jeti barau cuba wang dangang simakkan nak dapat paham makimahnya. Iduk tibarau berumpun-rumpun batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Taro ketek sebantuak jaguang di silau indak berbuah bunga sehalai tak menaruh. Kalau ini tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudian tibarau madok kemudian kok berkisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu anggua urang diam minyo merumuak. Kian yo komariyo lawan jo kawan semuyo pendeknya sagaluyo indak adu lan tidak iyo. Tibo Golkar lah masuk Golkar. Urang petigo inyo petigo kampanye PDI paliang demuko indak bab pendirian. Akasudahannya jadi anti mundung kuat masuk keranjang tak baitong kok pai indak menukuak pulang indak meluai arago bara diri awak. Di dalam bahasa nasional tapeklah kok dikatakan bahwa inilah lambang kepalsuan penuh kepura-puraan tanpa motivasi dan munafik sulit dipercaya. Awak kau mesti jujur nak. Kok indak katakan indak, kok lai tunjukkan lai. Usah tekah-tekah si puluh alun di tanah labadarai manipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagan yang baalah mantiak perak basapuah di jarinya sarawa bagantiak jua. Padahal baju basalang balagakan juang. Tiok kalapau tiok utang, cah bol cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di hariaknya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi, awak rancak kupiah teliang diresek saku tak berisi. Jauhkan banan dan panantun nak, hongih kecek orang kampung bagunjiang orang sukidah. Ada puluh nang seorang cadia, menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana paisok kawan ni santuangnya. Jauh gamu inyo nang paham nahu sarah mantiak maani tafsir khazan Imam Ghazali ke surau tiok dirayo.
Jo politik tahu dahulu. Sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai. Sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau digarega layu sungitnya. Koota soal baburu pulo anjiang paliang betuah. Lupa gerai yang hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapanih pulo. 9 bukit kajarannya kakandiak kakijang lamuh latigo liang kani sayang kabangkai sekali balun. Baik itu pun nak. Ado mengaku santiang juadat. Pantun papatah maya bana luak 3 lareh nan 2 katu ampe undang 2 baleh pecahan undang 20. Di Malek inyola nampak kami menitah persambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai baci lapui. Tibo kusui menyenjo datang kawah mengundak-undak. Baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakato indak pastinah. Nang sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa terpakai. Ko awak orang indak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan di Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinya tidak tahu, iko bisa diberitahu. Tapi memang susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, aku penyakit abi hubek tunggu menanti ya jalulah. Sipek cadiak tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari, itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak. Usah ditiru dituladan. Akini caliaklah pulau kayu gadang beringin di tengah padang. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuh labumi di rumpulnya. Dek gampo indak tabokekan dek badayalun kata oliang konolah goyang ngani lalu. Taguah jo pendirian, istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kunyi pantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jayah payah pasal biasa. Tapi jangan diagu martabat orang. Lompek selompek ambuat tibo indak berserap katu duo tak iduit mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ke langit tinggi malepai awan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampek baselo batang nanggadang kasandaran dahan narampak kabagantuang. Aratinya panutan di masyarakat. Cadiak kabakih rang batanyo kayo ketampek rang batenggang bagak tumpuan kemangadu. Satitiak katanya dilawikan garak juga jadi contoh sipai kesuri jetuladan sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menungawi bukan maimpok di bawah. Walau gadangnya tebi rumbun gadang menenggang kenang ketek urang menindak takwi talendo. Itulah sipek pamimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sasaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muko mengadan sipak. Atau ngarunci yang yunan barawi lah nyato lurah tababatu malasau sajo dari ateh. Bukanlah sipak de baringin nak. Ingatlah. Apabila kayu larabah, baabanalah kagadangnya, batang lapuak daun karege, usah diaruk ke bepucuk entah tindawan kabungonyo. Tuah nalamu hilang lale, joloncek-loncek ke betonggok kurang mencibia bekulil yang tangguang ladoso salamuko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauh bala aja penyakit. Dan tadi beringin tengah padang. Baapulo nasib Kiambang. Jika Kiambang ke dibacu itulah semalang-malang tuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggo menapi-napi ke tengah takwi de galombang.
Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya, tapi tarandam-randamnya tak basah, tarpong rapuang tak anyi. Bidua lalu wawak besibak di angin badan batundo kok kunun ria mampehkan. Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak. Parang ganas medan kejam, tekad membatu dan utamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam basikat bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sabalun parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyui takwi jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian. Jangan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai, sesiwi angin mendatang sesambu warinai menimpo awak laku cuik matiaka. Tapi layakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nuru Muhammad kipeh labaro tungku batin. Sekali masuk ke galanggang pantangkan babaliak pulang, patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jiko sepancuang alun putih kalau salangkah hendak sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bamamanggang barunya masak luar dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu derimbona, tumbuh tak ragu orang tanam barabuik sigai nak memanja indak suatu nan tabuang. Batangnya menganduang sagu mengkanan nurang sanagari jo kudo-kudo melamakan. Uruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang dibalah-balah elok ke kasau jo kalantai kepaga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan pucuak ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ke tali, saga pun banyak kegunaan. Buah lama nironya manis, dimasak jadi lagulo di param tuak namanya kok rasan itulah cuko. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karbu api. Sabalun datang kewe joronson catudakeh orang namokan. Sungguh pun awak orang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurun tanah lakuang ini wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silero tuo jatuh belungguak kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Sangkanu manusia mencontoh anaunak batang sampian namuasiangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun rida Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dia baituna. Setiap orang berpancarian mempunyai padok surang-surang tak ada istilah pengangguran. Tatimbun jurang kemiskinan hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif, nan butuh pangbilasuang, nan pakak pelapebadian lumpuh penggarayam nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Niro ndak boleh sombong kalidih, ko indaklah karajo sapu betumpuak sarok di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dia buat kai di api sanggup membakar burayu. Maka kalaulah sampai tak bagunona, ilia santai mudia bermainlah kadang bagendong jiwo iduit begantuang karanggae, malulah awak bakihanau kurang lapulo dari sampia. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah mulai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman sauji kacang pagah. Buahnya badoyun-doyun kulit bakilek kunyang ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya.